jona student teacher tongo khoroknwi. 1:10, 1:12, aga to 20 nani kok. A jagao se tini mutwi jori wng tongkha khai. Tabuk kaisa ain khaina nai tongo chwng ADC sorkar. Ontoto pokkhe je West ni phataro jara chakri khainai rok, borok kom se kom wngliya mani 15 bosor jortwi borok aro ma tongwi nai. Dolai ni khai bo dolai ma tongnai, borok transfer khaina bo. Nale Komolpur thana nangnai, nale Roisabari thana nangnai, Gondasor nangnai, Ganganagar thana nangnai, nale Durga Chowmuhani Komolpur thana nangnai. Tabuk chwng yango tabuk tei kaisa nutuk kwtal kaisa khaikha. Ontoto bagwi 2 bosorni bagwi, 2 bosorni bagwi chini teacher rokno chwng koina muchungo. Chwng Soilengtha no transfer khaibo, Soilengtha tei bisingo rohorya. Soilengthani lama kinar kunor tongnai chini ADC ni school ni teacher rokno khai bisingo rohornai, yang ni rohormani khe chwng lama kinar tongnai. A jaga o kunu rajniti, a jaga kunu bondhu bandhab, kunu neta ba daittoshil byaktini onurodh hoito chwng abo manwi manglak. Je borokni boyos tongkho, nongni thani chwng omono koinai, dopha, ha dopha hinwi chwng hamjagwi oro kok salai tong phano, nwng bai baksano jara tak phano, o Samono Gobindobari, Punoda Roaja Para, Rajdor Malidoro thangnaimani 52 jona student khoroksa thuruksa abo khe kunu hin kebo bini bwrwi, attiyo sojon bo chini kok kwrwngya, bini bagwi kebo sapainai bo kwrwi khna, bo khe aro saichung thangnaimani. আপনি কত বছর? মানে, ang bosok, আমি তো 5 বছর হইছে স্যার, আমি একজনই, আমি তো এখানে মাস্টারগিরি করলে কি হইব? আমারে BLO ফালাইছে, BLO rijak student bwswk tong, chwng le ekhane 52 jona tong. Bahai khe sombhob wngnai, chwng o sikam rok haiya. Sikam bari o chwng thangnai khe master bwswk tong khoroknwi, tai khoroknwi parani bororok jotoni bongni ekta unity tongo, society tongo, rang rwinai, proxy ya private narwgwi borok bobo phwrwngwi tongo. Tabuk jerokom tabuk UGT o 1633 jona twlangnai ma hai, GT o graduate teacher 100 jona twlangnai, PGT o twlangnai 89 jona. Omo hai khe sikha doptor o tabuk yak rilai tongo chwng. Kintu sodoro phano wngthung, koyekta phano wngthung, school o student kwrwini bagwi chwng tamo khaikha, kendro sorkar, rajyo sorkar no onurodh khaikha. Ontoto chwng pasta school no kholobwi aro tin jona char jona toniwi lab kwrwikha. Bongno tamo khainai kaisa residential school, residential school o hwnkhe joto gana gini master rok aro phaibai sinai. Aroni class 1 ni simi, aroni class 1 ni simi je 5 porjonto je student tongmani, borokno bo chwng a school o, a residential school tubsinai. Hwnkhe je quality education je himani, abono quality education ri mannai. Onek jaga chwng nukha, master rok haino satro kom khe phwrwngnani bo tamo hai, kintu chwng abono pogwi nangkha khe private hai khe ba nijini bwsano phwrwngma hai khe phano chwng phwrwngwi mankha khai chwngbo kaisa bumung tongnai. ADC school ni student rok non ADC o bhorti wng phaimale Bangla pori manya, ABC manya, 1 to 10 porjonto saimaya hinwi se khna kangkai chwngbo laisu. Chwngbo laisu. Kahabo jeno wngya twi, karon chwng central government ni rang mana phano chini bo quality mangnai. Thanai bosoro chini 106 jonani bisingo 100 jona porikha rikha. 18 jona pass khaio Khumpui Academy o. Taklai 222 jona porikha rinai. Puilani simi bongno suru coaching khlaimang khlaimang jotodin porjonto bini guardian porjonto no objection certificate ma klangkha. Jodi bo coaching center phaiya khai, pori phaiya khai, bono botlang ma thanai. 3500 tongo tao Khumpui o. Abo to chini daitto tongle. 12 o tongo 189 jona. Science, tarpor nini arts, commerce soho. Hwnkhe chini onek chwrairok buma buphani kok khnaya, master ni kok khnaya, drugs chalaio, tamung laio, bulaio, mela tela hwnkhe hostel ni porjonto se bakhlai kharwi Ses bo lama rogo manjak tongbaio. Mane mela thai khe tei kam liya ma hai, asole mela ya. Amtwi kisu songo borok tongo, guardian bo daityo ma nanai. English medium nai, Rajghat English medium nai, 471 ta primary school no chwng 2024 o chwng tamni bono English medium khainai. Abo chwng joto list rwbaikha. Sudu abo ya. 1633 ta school o tongma porinai no class 1 ni simi nangkhe teibo. Aboni pore bo joto private school tongmani chini ADC elaka o bo Roman script bai bo ma porinai. Karon chwng nai naikha, ani chwrairokno chwng 1, 2 ni se pre nursery ni simi, nursery, KG 1, KG 2 ni simi ono jodi no Roman script bai Kokborok. That means English bo kok Roman script no. English chwng ki Hindi bai English da khlai manba, Bangla bai English da khlai manba, office o adalot tam bai choliba, English bai choli ble. Chini kwbangma takhuk bukhuk chwng Christian wngjak tongo. Borok jibono bailo sika nukbuya, ABC ma poriya. Kintu jokhon nukha Roman script bai jokhon Bible jokhon twrwk twrwk porikha, borok swibo mankha, poribo mankha. Tamoni bagwi chini ADC ni je thinang, abo teibo kwchwngnai, teibo kaham wngnai, chwng chaitogwi tongo. Ani logi tongo, EM sir tongo, bo bini department no twi bahai khe chwng nok kwbai, nok kichik, school kaham khainani, chwng tabuk jagai jagai IS kwtal tok pass tangnai, o swkang no nukha 109 ta tongmani. Aboni loge loge tabuk 31 tarikh wngnai wngkha Anando Bazar. Ekta IS ni under o 150 ta school tongo. 150 ta school no Kanchanpur hai jagao ekjon IS gurinani bo 3 bosor bo guri maya. Abono tabuk taisa 2 tarikh o Jampuijala meeting ringkha, bongaro bo kaisa khainai, Hogu Tisa Dumasora bo kaisa wngnai, abo approve, tabuk Roisabari bo kaisa approve, tinta district, tinta jagao chini district deputy PO office wngnai. Direct thangwi IS rok tei go tha nangliya, PO ni aro tha nangliya. Puila tha nangnai o deputy PO ni aro, deputy PO, PO bai kok salainai. Mane jotto digino twrwk twrwk khe khagwi chwng jori khaikai chini pokhe teibo kaham wngnai, chwng asa khlaio, chwng bwskango chwng jottono sak ma thanai. Chini bubagra chini bagwi aswk thuya chaya khe sak thari tongo. Chwng norokni bagwi aswk sak thari tongo. Puilani simi tabuk porjonto je thuya sak ha tai dophani bagwi samung tangna hwnwi jora kaham bo hwnjago, hamya bo hwnjago. Ahai phano gorai chorilo asar khailo hwnma hai tobo yakalaiya. Bwkha logwi kha logwi norokbo chwrai khonairokno lekha pora khlaina thangmani jorao joli phano joliya hai khaiwi borokno maya ma khainai, kha ma loknai, kha lokya khai nong nukhungo bamtwino bwsa bwtwirokno norok je joto kunu oro kwbangma headmaster, headmistress wngya khe ba chini phwrwngnairok tongo. Kunu kunu poribaro dukho kosto manjak, kok khnaya bwsarok rang sano, bike sano, bike riya khai dasi phlik phlik nogo rang sano, mas marinai, thaising borok khai sao, "Sir, ani darani bwslani 13 din ago tano pujoni rang klangdi." Nini darani bwsla tamkhe thwiba? Drugs chai thwio, hospital khang rigla khamu, to pocket ni rang to 1000 rika phaikha hini twlangwi ontoto bini sraddho paikha chakha. Buino so bihik bo hai ruk manjak, bwsa masa tak chwrai, ano kwbangma bororok chwrairok khurja manwi san bajao. Ang tak chwrai khoroknwi khoroktham ri tonjak. Miya bo tor mukhra khoroksa buma bupha tongmani, bono bo palok tumani haino, kintu buma bo thwikha, bupha bo thwikha. Hingkhe tabuk bo bahai khe tongnai, bo jotodin chwng kwthang tongsak tono chwng magra porinai, kintu abono bwswk borok sanlaio. Are sani twlangwi bejwa khaikhe do bipod. Kaisa borok tubui phaikha abo khai palok rijak tumani abo bo toni tonu tak phano. Hai phano besra sori hamya. Sori khe khom khom no. Tal thwisono khaino bedding potro khai phano suja himwi tongo. Abono romwi tamni khaimang khaimang. Class 4 o borti khaikha bisao no duibar class borti ma pal tongkha bini. Puila 4 o borti khai bung simiya, gola bung kaham simano. 8 o borti khainai wngkha. Kaham twi onek suk dukho rok tongo, bupha butharjakha, bwsa porinani kwrwikha, buma alongo dajak, Amtwi rokno chwng kwbangma borok tongo, suda bo simi abo khai nukmani simi se. Nukya karwi chini EM PWD nainai protekti borok sak hamya, omok somok, machaya maningya khna kai chwng tongmaya. Abo sabni sikka, abo wngkha chini bubagra. Agini bubagra rok chwngno rokha aswk khe naikini khai tongmani bagwino chwng tini oro bachai kok sai mano. Norok bo tini master chakri khwnjagwi mano. Bui bai desh, bui bai rajyo sekjakna naikha. Kintu hai phano chini bwkha kolok chini bubagra rok. 184 jonani pore tini 186 ni number chini raja. Chwngno je bwswk maya khai, bini khorang khna khai, tini India government porjonto kwlwima tongo. Amtwi mwsangna nangano. Norok nukkhuna, chini jara Bidhan Sabha thangnai rok bo asugwi tongya. Onek borok onek kisu kok sao. Onek borok kono kisu kok sanai rok biyang kwmai thangkha. Khristan wngkha ST swkmano bo hwnai tongo. Roman script ya, Devanagari wngnai se hwnwi sanai tongo, kintu aborok kwmai thangkha. Kajei tubu tungkha, jotono no taisa tinini mo belai kheno mo udduk kaham, ang mo sara Tripura o jotto jaga ta khlai ri toni o. Chwng omo hai khe twrwk twrwk bachai khainai, oro je khela kwrwng rokno chwng bachai khainai. Khali hwnkhe, orthat 2024 ni pore hwnkhe no chwng abono bachai khaiwi chwng bono borti khainani sujuk rwnai kaham, jara khelwar kwrwng rokno, ebong inter IS wngya khe bo sara Tripura ni protekti jagani chwrai rok tubui chwng Khumulwngo omo hai khe kaisa kaham khe khela khungbo khainani chwng uansugwi tongo. Jotono hambai rwi ani kisa kok samani oro paikha, hambai.